Ang tagal na. Hala. Malaki. Tatlo na. Tatlo na, amigo. Tatlo na. Lah, may ano pa? Ilan na lang? May Dalawa pa. Dalawa pa. Yan, yung dalawa na naman. Ayan, amigo, yung pang-anim na puya. Eh, tinakbo, takbo. Tinakbo, bay, tinakbo. Yun. Ah, buli bay. Na, wa. Magan. Wala, wala na amigo. Oh, yun. Ah, oh, sabi mo wala. Yun pala. Yun. Sabi niya wala daw. Tara. Tara. Yan na. bigat. Uy! Na. Yun. Laban. Ya, tulong. Tulungan kita. Kaya. Ha? Kaya. Kaya? Parang pundok. Ah. Oh. Laka. Oh. Oh. Ay, lumagay mo ba eh? Laki. Okay. Laki naman. Laka. Uy, uy. Doon na lang, doon na lang. Terus, terus, terus. Grabe. Laka. Yun ba eh? Yun ba yun? Laka. Sige, laka. Ako laki. Laki na. Hindi po. Laki. Laki ko ha. Ha. Ah, ito. Kunin natin. Bakit? Hirap ng galing tagawan. Lubong. Baka masugatan na kasi. Putulin na ba eh? Ah. Grabe ba, pangupat ba eh? Oh, last. Swerte. Isa na lang, isa. Isa na lang ating hanapin. Sa bataw. Kalta. Yung isa amigo, hanapin natin yung isa. Ayan na amigo, yung isa bataw. Oh, bay! Laglag! Laglag! Bay! Lalak ka! Ay, grouper. Tulungan na ka na, bay! Huwag na, bisikin ko sa akin. Wala, busy ka daw. Ayun, amigo. Tuloy. Laglag pa si amigo Justin. Grouper, bay! Grouper! Grouper! Grabe! Sir. Laglag pa! Grabe, lako, amigo. Per. Lako. Grouper, bay. Pila na kuha niya, bay. May bilang yung, ay, apat. Apat na grouper. Ay, murag lima yata, 5. Ay, 5 grouper pa. Ay, apat lang, apat. 5. Grabe, 5 grouper. Ito pinakamalaki oh, yung pinakaw ng ating. Yung pinakamalaki. Itong malaki oh. Okay. Okay. Okay, mas malaki pa tayo, ano? Ayun. Diyan. Kunin natin mga yung ano, 5 grouper, tsaka isang indong. Ano ba? Na, maganda yung mga amigo, mag-uwi na, baka ka kasi Baka, ay, naputol ubos na kasi. naputol ng Naputol, pan. tapos magbili pa kami, tapos baka yung isda, masira. Sayang na. Grabe. Sira. Amigo, naputol kasi yung ibang kawil, hindi Iba- makuha. Ipadala pa yan sa bayan. Papadala pa sa bayan. Oo nga, tapos wala Walang kumain, mga patay na Napatay rin. pa yung mga pamain mga amigo. Mag-uwi din mga amigo. Yan, Tanghali. yung patangkali na amigo. Yan. Tara, let's go. Amigo, sa